Minister Sori consegue recolha em Muro Cunibebe, Rotermorex, Samutubote e Rihuntolurecem. Ministério da Saúde e Livros de Direção Nacional Farmácia no Medicamento Recolha, Aimor Cunibebe, Rotermorex, Samutuk, Butirium Toluresin, Rússia Farmácia Privada Sira, Balum Irdili, quarta semana. Né? Equipa em inspeção do Ministério da Saúde recolha Aimor Sirane, Rússia está na Farmácia 1 Mandarim, está na Farmácia 2 Timor Plaza, numa farmácia bem povo Tassitolo. Rússia Farmácia Toluni, autoridade recolha Aimor Cunibebe, Hamut. Criam rua Atos Ruaresim, no Termorex, Rito Nuluresim. Diretor Nacional Farmácia no Medicamento, Russo Banaimba Clínica Privada, no Farmácia Sira, Ato Coopera, Bele Assegura Povo de Saúde. Em primeiro dia, Itahalo, na inspeção urgente, vai importador farmácia privado Ida, ou farmácia Tolu. Nebema que está consegue retangona, medicamento ser sarope, nebema que tuir lista precisa de suspender, mas que sarope Unibebe, ou Termorex. E daí está recolha, depois está lori mais assegura lá e assames, também a parte quality controlling, a tuare condições em morro no Itaprende, Itabele Raio Dia. Automaticamente, bebe. A Unibebe sirup ne ita se destroy tuir protocolo ne bem ita prepara amai be Termorex ita hein orientação ka usi superior sira ou ita precisa baharo lai testeiro uma confirmação depois mak ita bele release ka lai ne ita hein decisão tuir mai te batang he município tamba orden serviço de mak dizi hasai ne to dia 12 de novembro ne be ita se he tempo atu bele bukatang informação Abang baru itu bela itu lawan fatin. Nampak karek malu siaran bela karya orang notisias karek kursi dah bela bela prepara orang stok nampak kira. Atu khusus para tu bela kolabora. Nampak dia kelihatan itu urung la moras atu bela buka tuir. Nampak saya maka la kolabora. Iha iha sansang nampak dalam rumah saya mai dia kelihatan itu servis sama tu atu diliu ni objektif mengasigura pobunya Saudi. Se sir continua fan depois ne implicação indicação ne vem a cladia ne hateros povo de do vai itane o ansira ne vem precisa sar open mai be também a situação de ne ite precisa rapara suspende A foi Ministério da Saúde, fosse quando vai moro que item rua ne be bandu ne prima médica farmácia Colmeira mosa rua fan onai moro refere Kami rona tu informasaun iha Ministro Saudi hateten kona ba ai muruk ida na be identifika kona ba kontrabando uni bebi ho Termorex lamane ami mas latene mas pein hahu ya tanggal 19 Oktober ne misa Saudi hasai kata ai muruk ida item hirane item ya lete parmiro ne dia ha ai muruk ne bawen ami la bele fantan ona tambane misa Saudi hasai ona karta atu Ia tempo barak ni lah, sih rebel mai tambah saya pot farmasi sih rakari atau foti, kami offer sebagai staron. Alin dini, Zimin mas continua hal observasi by farmasi klinika Morris Fong, farmasi Bethesda Husada, nomas klinika farmasi Foho Osamien, mai be husi farmasi Toluni hati tingkatak, ay moruk ay temruane nyestok lah ihaona. Efizine Babo, David Gonsalves, Zimin.